Дальний Восток уна Арктикага үлекөрдөнөбүнген онлайн үле жарбан катакулун тутар 15-тен 19 күннеригер факультетус платформага ытылдыга. Дороболорун эгин сахасер информационны бере кихага саңарчаста атахардын көрөгот Берин Алексей Сменов ытабын маңнай кылгастык сүрүн сонтан. Дүйнеттен спортивный объекттерге хатчага суык жарыктан ыкасып болла. Сунтарга анка скринин кого арылган үлелебите ыйыкай бәткен болла. Сахасыргар атчыгы мосталары тутуга эби бүлэхэни күбүлэхэн көрүлө. Үйнер көлөнө театра кубулунуттан кырджыкка эбетер төттөрү диэн аттах моноспектакль премьератыгар ыңырар. Саха эдер фотографа Виктор Сафран үлэлэрэ бок Раша мода сурналыгар бечаттэнлэ. Камсыгыры тарганыта сахасыргар күннете атчыр, битэхэк сукка көддөрүтнен республикага 39 кихи коронавирунан эридда. Чокускайгы хүрбетті өтмирнеге түет нерінгіріге үз, Ленскайгы мәңханалскай келі, алданға аммаға бүлігі оны мәкәңі бірді кихи аналия бігергенне. Онтан аспыт неделеті мүгінен ұс алдан ұлығығыр хорона камсыгынан сүхірбіт үз кихи бара бәлетенне, бұ жаны кітті 6-спыт уанағыз кей изоляцияға бардылар. Улыска жаңы боқсуға тоғылы барарын ұлыстағы коллегалар бұт материалларын тан білсеққа. Қарыстанын масканы бәрчәйкені бәргәхіні кәті аты ерген кейіндерін асы өлмаға хындырын біліңгі бастың ірдебілдері. Маны тағынан жаны сәркені бәйіне қарыстанар мерелері тұтуған, жейхін сұйу, соту, дезинфекциялағын, жан жақ тарғаматын тұғығар сәретер қарыстанар мерелері атылағачылардың ірдәйін бұ мағығын үлхеттерін өссе бейір сұрықтыра. Покупателер бұттан маскер дейбіт, оны үлігетін дезинфекциялы хеджінге. Бұл сен барта бар, масқыта құғы кейірі жөн болдықтарына бұл масқыны бәуі босқа береді. Бұл күрдің үлден қансан санитарындай норманы тұтуған олар-оларын бір-беркелер қылба құқты әқірейділер. Бұл сұлға тауған алта аты еркен әбиектергер ұңғылын олар. Ағыз административный бірабы кейі бір тұқола толыр олынна. Жон сәргі бәйі-бәйі Келлерге тұханақ медицинскі көмі оңғылар. Коронавирусная инфекция отары вакцинация бейіл ұлысқа оқсая ағыз 111 кеге вакцина алыла. Аптекаға М-том әмейқатшылдығын бірбек әлебет. Бұл бұрғанға 5 аптекаға әмінен томынан противовирусная әмтерінен қатшылдығы толыру. Бұл ұлысқа әмейдағы апастары әмтері полностью бар. Улы сүрдінен ідәнілер мерелері тұтуан үлінді қамынағы үйтті культура тәрінділергер сағламыда. Сағланғыра кітачылақ, күрәшілақ, тірәхінер клубтарға, музейдерға, библиотекларға сөргітілінді. Онтын үгіз кейіні түмер спортивіні тірәхіне білігін дәк өңілеметтер. Маңайға республика елдарханын құлын тұтар бастығы күнінағы Дойдуға коронавирусы көтістіктіген термир 19 ден аттақ препараты тобылылылар білігіне меторғыту бастығы түйіме қайтылылар. Чінші түйімеге әтенге болдағына бұ препарат аң дойдүрден самай күтталы соқ вирусы көтістіктік осуғар әм болыден медицинске, биологическе, федеральны ағынысты бағылыға Вероника Скворцова президент Владимир Путинға дақылаттады. Бұл әделеттен ұлы Илдархан саңы ұяғынан спортивны объекттерге қатчаға соғы жарықтан ұққа сөп болды. Ол күрді кейін көрі 90 спортивны комплекса бүйінгеттен ұрқылу қалыбынан үлетін сағалады. Сегінен тұрбұт республика бары спортивны объекттері ровна бір сылан рай өттігер пандемиянан себәстен үлелері қатчақтанан ұчымпы бол бұттыра. Онтан атыржағы егер Джокускайдағы 90 спорт орыға егер хасырды алтаттан 2 час ұстата нехлейіне кілін босқа әрі әкелерін көңілі әбіттірі. Үңгіттен тренажерный залары күнішкеттен үлетін қалапыт, жоның 15-ті кейінден келдіреміт сеансынан, сеансовай программа келдіреміт оғының үлепіт. Оның ұттын бұлырын аяп ұйттан рич ослабление кәлін беріндер, бігі бұл мәнеш бұтығар оғылыру спортивны подготовқынан жарқтынар, оның дополнительное образование программы тұр үлелер. Тәрілттелері, оны жарқынар олару келдірімет үлін ағыла апыл.
Илдархан Күнбегәһәте харбыт урагарылы уран бүгүнгүттән 90 спортивный комплексыгар күн устата биремететтен тутулуга соқ, ким бағылақ келен әтін сиенін сайынларын сөп болла. Олерен сала бюхын бір ғынерет олықтақ. Бир бастықынан спорт урағайгар бүгін чепчик атлетиканан жарықтанар оғылар түмістілер. Конечно, бир бу бир хылы бу хаглар алдылар. Олар той кохаган. Олар ухтарыдан гелере чилли, бу манна чиллиттен отайтын бала, залга чиллиттен. Бир бу дасунга бүгүн хаган кирдибит. Бу глава ураган кениттен. Манна билген пока, бүгүн пока ари агая ого бар. Улахан залга киен кон, тынарга да шугай, кымстынарга да шугай. Онатан манна бу тога полета шугай бир хамнагас. Вера Кантоева чепчик атлетикага агуону гону эрчиер. Санитарный эрдебелей тутухар соруктан итиллячилерин бөлөгөнөн араран бүгүн сеттере спортсмены жарыккан ырбыт. Оголор спортивный тахамнара кыратык данамты соктаак ден тренер сыл устата дистанционно көрүнгүдөн эрчийбит. Жебитигер олорун эре биле зумуна неген бастан на месте жүрөчүбүт растяжкама ортачыбыт она ыстаңлачыбыт деген Антон уже ОФП болар. Он укманник пресс, аджимания, индия курт. Римель тяю курдук. Он манерчиле калюперари рахан курдук это. Экран дөңгө жарык оннугар уопуттаак тренер аттыгар сылжан ыйан көрдөрөн сүбелән берере быдан ордук боллага. Онон каатчак сыннаабытыттан кыратыттан улаканыгар тие сергек сие түстүлөр. Кыйыга жолур үрдүк чыпчалыды байы күүрдө. Евгений Тойтонов, Семен Семенов, Саха Левиднете, Жокускай. Искенеры билигин Россияга болбакка бүтүн андой дүрдүнөн улахан кылгалагыр. Россияга сүрөк онда тымыр ырларын кенеттен Искенттен Султан Жонолюте Будан Альбахтен статистика яр. Сахасергер Белиген сылга ортотынан иккен артынчеки учокка турар. Устугерені ачатарга, МТРге, өле барбат дир сатаммат, олтынды колобора сумтарга, кейнемет балыгага, бүгерін утары Анкаскеринин кохын арен өлелетен әрелдер. Сейли Мария Кабелянова. Сонтар лугар искен арынан 2 тыгынча сүрбе сылтымыгынан сүз агуон агыз кейі учокка турар. Хылайы отып 5 кейіға искен ыры бұлулара кейіні жексенлері сыып бара. Өсі бұ абағы ырыда оғыз әдерәді, оғылар күтті, ұлжылар. Нәйден некір жағыны да болла, оныттан бұ экология бұтта мүлттіғы, жон ағар стресстыр болла. Ол ұныттан кені 2 сместі ағатағысты бұ өлігіңе. Қарсынар тұхыттан кейі бәйті, бәйтін дұробиятын әрдеттен көрдірін өқтәк, бұрастарға. Кеннеме балыға ескен ғырыны әрдетінен білен, тутатына әмтер сыллағы олыңы ұйғы онкоскринин қоғы арылына. Урку кемге бұ ғырыны диспансеризация арас осмотр кенне. Терапия үкіметінен бұлар өп болақтырына. Білеген қандық бары ке бір беркеленер қықтырына. Онкоскринин мир нематологияны онкосутология шейке матки. Оны бей конкретно туғы беребіте докторовы чөчелерке әрде рак шейке матки біләре оны оңырығын. Анкоскринин қоғыр анкета торуттан сағылан ұжорғын ұтымғын ұрытан көрі. Ұрыны бұлу, ол тұла беріверкеліне барыта оңғылар. Қас бедді кейіне көріуге 30 минуте ідденер. Қорыққа барарайын, возможность оқ болла, анаманна бейлер ер үйдер көдірілдіріне үші өткөттік. Манны қырақан ұрыға ұлар бұджон үйгіхе өй сана өттінен қоттыр өртігіне бар болар. Манна психологияден ұтчаты, жекерген ойылғы өттінен өйіркен төйі болар. Әтсейін ұрыда болға де, олығын әмтенерге мұндық ғылақ болық тақтар, бейі оны күтті өлелі әбіт. Уже мұндық қыратық атын нақ болыр өлелі әбіт. Онына тұны балығаға әме өзден, білі ғырхан өзден көйін келіргі ғоқ, өзі бұл жаңа мен жатшы бұд, индивидуалына. Сонтарға ескен ғырлақтар әмтенелерігер, қырғыттарға илейбетін ұнауыд. Чуыда Ләлияны көрдік ағымал ақсалар тұста жоңы төхеме көмілі өлілер. Бағалатан баран әмтене ғоннығар, қытағатан дұробиятын әрдетіне көрдірін, чепдігіттері сылжың. Марика Білянчы Сабарисов, Сахателевенте, Сонтар. Судебный пристав Сахасерина Асалатын салая читыгар прокуратура холобна дела көбітті. Ол күрдік предпринимательская салаға бәрі-бәркі ұтылыбытын түмігер суып приставтарын салалтата үлелік жерлерін саңардыға 34 миллион сол көбайда ғыздарсыны контракту әрселебет. Маныға ауқсияңы көйбіт коммерческа тәрілтаға үләні ұлсыбатын иннеттен дуғаныстарын туғанан қарғыстары өскеппеттері білінне. Онан прокуратура жаланы селестелі органға көруге үтті. Ачығы мосалары тұтуға Сахасері әбі үбіләңді тұту көрілі бүтібінен амма ұғыз майы тұхайытынан бар Аллах үйін үрек күргетін саңардықтыра. Оның сәрге бүлі федеральны солын бұғақ сөр Нью-Йорк мостата
Онгулло барта дойдур днен онгуллохта сол тутугар 100 миллиард солковой корлёхта. Мантан хюрбетта миллиарда бар соллары саңардыга тухулане. Сол солы ихи тутуган аммыт национале барыл итнен обсай бейл 4700 биек кабылында. Жокускайлара, жокускайс улусалара, онна соллара хайдан оғылыбыттарын, онна кетенче хүрбе 3 сылға дейрі туақ торумнарын кейін корат бағалығына бәхінен толарасы Евгений Григорьев проектир тәйлтәлер бәрестебілерлерін онна тұтатшыларғы та жүлесті. Жокускайға 3 сылын қачыстывала құтала суақ аян суала ден националы проектінен үлі барар, бұйыл хүрбе алты берестеттен тақса усталақ сол. Ол егер масығына әргер седдері мосталары оңғылықтары. Беге кылгас байка мегер элбек байлының депутаннада быйыл 4000 километр бар. Ол эбетер 2-нче жылдагы 10 жыл егер тутулар нормада. Инни гөле табга астакты барар эгер карабастаңдан календарны графиктер барытын шөпсөһөн. Бу манны проект каннар улар ите кирер булганы ол үлене токтопатын күдүккене бардын учула тека синхронизированы бартак. Ол ген беге неделе ай проекттер бардын көрөбүт. Онту бу бүгүн булган улахан муне хабарларын хере карак көрөн обсе настроение кайдан онун обсе установкан берилер муне гааста. Республика ордынанылар боллаққа қорғыр мұстағы үксін орты онағам сағасағы жан тұтар боллағына бердейлен қайысты оларға үтчет амесістан салғы тұғынан кәті қайысты ба тәрінелерін істәбет. Олардан бейдестері мән қаласы ұлығын алтан әлеген үтчеті болар. Бұлырын үйпеден тұттар әрі дейді. Бұйырды тұттар әқпұты мағабы пұттаған әді. Хокомоторлар елі тақсанна тұппап болыла чағын әді. Дмитрий Белюкин 2 сыллағыта қотон тұттан сөйі етейтінен жарықтанар бағыттан бастан ұта ағыяқ төбеттен сағалан күн бүгін 14 төбе сөйіләғі. Ол егер 5 ғынарын ағы тұтар. Маны сәрге сыспай селіләғі әме етер. Қалқалар от әттігір бағылдар. Оттығыр сетті бәт. Бұ ұрылыңнан ақтақ, ағы оң ұрылыңнан. Бәйбіт оттан. Атылағы бұйыл оқ. Татылағы бұл бұл қырдық. Тығы олар болман қайдақ сивәй ас ағақ олар оқ бұл үйден. Қырдық әбейді қоттан ұсты оқ бұттен. Ағылағы бұт. Антон Шамодин 2-нче 13 сыллақтан бағыны қағасты бәтерінен күн бүгін төбілі ағынан 10 ағыз сөйіні көрін істен олырыр. 5 ғынарын ақтақ. Кәнеке сылларға от үгіз қығылға боларын әдір фермер білетер. Бұл бұлырын 90 солаттан атыласты, малық оланды, солаттан. Құраны ақ бұға. Сербі тоғақ қыда. Үш әдіңа ғиддақ бұт, оны ол сылай көрші от атылағыды. Бәйі сербеттен үйелінің үші дүгінің отыққа ұрылғандары лауыд. Үш-үште ұрылғандары. Оның үксін атылағыд. Білген, мен қылтақар бар, сүйші бөр ұрылғандар қылтақауын. Оныңтан үші отыққа ұрылғанды бәйіміттілген, оны үш күмі пейден, үш күмі текетін қырғыша атылағыд. Атылаған қыстан олырауыд. Опыт тоқ болған тебе қалайы сөйілімін үші күттеден егін. Бұйылдан әші лаппы күттері бол. Қырдықта тұйсергер өлі тоқты абад. Бұ құрды кәдер жоң қара өләттен толлы баққа қорғыр мұстағы етен көрін істен олар олыра керексер. Гүлнара Мосова, Сақатыл Веденеді, Бәне қаңылас. Онтон білуі ұғығар күстік әтенге түміктенен әрден ұлысты қайысты өтін управление тәйтінер әр, ол күді қайысты оларға масавай түрек сағалам бұд, сөйелер тұруқтар өшігейін бәлетелдер. Санатабын бұйылғы жылғауыр еңі 12-тің чекеріңі туыры мұста қысты көптемейді, қолыбыра балғачын әлігер олары Алексеевтір декерген сағалачы фермер гранттан терегірін білген 4-тан таса туыры мұстағы тұтар. 5 сыллағыта фермердер саңа сағалығыларғыр түргенлік сетер салаға ме ұлсан, құрысаны, қазаны, құролегі үйті сылды бұттара. 5 ғанарынақ, онына опсай төбәбі түрден әтті. Төбені қыстадан тұрарды. Қазалар бүтін білеген бақа тұрар месті бүт қырағас солығын. Сүйі түрәді оны месті бүт қырағас бақа мұн тоқтадан тұрарды. Аспыды иттен хағылан, сүйі бүттірін, алыстан ерейді ақпы. Күстік, әтенге аста. Ағын әрі бәттақ өбілі күстір, оппыт, аспыт, дейер.
Алмаз Эргенбан чурапчулуғын салтатын кітті үксі өлелеген, кекке бірайықтар олы хокелдеріге бұл сылдар ұсталырғар күйіске өлелеген кәлі. Ол күрдік Аяқ Сылтан бәттәк чурапчыға түс ергер бастығыннан фекалі өңір астыр станция, оны тәңі ұлыпқа оғыс адын үсет әстәк саңы тазжетін тұсулары бұл баған көметінен оңғылы бұттыра. Салғы үйте опыты салған ұлыс жалтатын жетігер үс өріттәк сөбелен түрістілер. Алмаз Эргенбан чурапчы луғығар үлелебіте 15 сыл болла. Бұ сыллар ұсталарғар ұлу солық тоқтырын итегалері нылан, күн бүгін 9 тұхыншаттан тақсы кейі бұ баан үңетінен тұханар. Бүгінгі үшеріттәк сөбілін түхірсейте ұлу сайдықтығыр тұғыламыт проекттары ұлыққа келдеріге төхі күз болуға. Бүгінгі баттамыт соглашениялар ұрыққы өлебеден бегергетер, онына ғаңа тағарылық өлелер тақсықтыра, ғаңа клиенттер келектіра, ғаңа контактор, контрактор баттанықтар демет бегерелі әқпет. Бүгінгі дағытан ұлысқа Алмаз Эргенбан саңа офиғын жетін өрілі ғарылығыды болла. 200 квадратный метр еңнек бұ көстір тұпсаға дегі оққа, бидділен жоны тәңгі тірілтелері юридическі сирейдер кітті ме өле барыға. Бізі саңа бағын офис бітігір, оңырыр өңілер біт кредит берәхіні болыр. Оңына клиенттер бітігір шөт рейтарықтырын сәп, карты заказтықтырын сәп, валюта улартырықтырын сәп. Оны тәңгі клиенттер бітің бұл система лояльнаты свайы карты тұтатшылар кабарларғар подключение оңыр отыр бұт білген. Юридический средерге мен расчетный счет аяғына кредиттағын барды өлелер. Алмаз Эргенбанға 2016-тан ұрдарылақпын. Онын бен пенсиевін бұманны мекілі тұрауын. Онын бұхамай мен қатшым қамна баты бар. Ерәлләк бағам бұйтынан мүсен ұлығын. Санатын етер болыққа республикаға Алмаз Эргенбан Жокускай қораты тағынан өссе 15 әбі офиға, онына 3 операционный офиға, тас операционный кассалары, маны тәңе Москва қораққа әме анал бересте бетелісті бәтеулелер. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті, Чүріпчі. Жокускайға Абилимпикс 2-тенші үрбе 1-ден дұрубияларынан қачақта жоңы профессионалны мастерства сүймерді чемпионат сағалында. Күттанчылары үзбелі қарардылар, осколығылары, студионлар, онын специалисттер. Күректі ғибарата үрбе 5 көріңінен құлын тұтар 4 күнігер дері болу. Маныққа тәрияшілер бұйыл әбі 5 саңы көрің келдерділер. Сүймерді түймеқа қиымбеттар Москваға ұтылылар финалға сақасырын чегін. Көмізкөқтірі. Ойулақ ұғырда кергәлілер, қаландар, телефоны ұрар ұңғылықтар. Маны барытын, қатасыз қолытын ерін әшілері тұпсығайдығы ұңғырылдар. Өрек қығытығыр бұлырын, әтенге үйгі студия тәрен арас қайысқаннан жоғырын сайын аралар. Екатерина Мосова бүгін қатасыз қолытығыр ұлжытады. Пейте ол компьютерге бешеттен табыгратыр дебіп бет, бұқатын өй саната атынғы бет. Хайдақынан фанераға уран намчы ұғыру түйеребінден олчан монитордтан қарағаныр арбат. Корылдыру өден программаны балай емес сатан, туақ бар оңығы қалыбын ұрғыдан тағарыр. Макетін ұрағын, ода эмблема да, оскол эмблема да, ұртудығыр жұрды. Потом тоқа әрдіворска ұнырған. Ұрын оғығы керем ұғуана күстіуде нарыланнам. Аны лазер сардағанан бұғыр сатор станокқа ұйдығын еде төт үргенік ойулан тағырықтағын қамандылылыр. Сүйіс әтті 15 ваттақ максималі. Бұнаға полностью қаяға тағапып, тоғады тақы бір оғылар өретіп бұл. Бұл пақа масар әттіптін өлілі бұл. Орксиколонен пақа бұл әлік бұл. Қатас осқолатығыр ұруық бітті дағыны оғылыр субы студияға мұсталлар. Сөбілен жарықтаналарын оңғықтарыттан сәреяғын. Арғатчылыр, қаранлыр, қарысқалылар, әбетір ғаджаттары, телефонлары ұғырар оңғықтар. Кие қарағы қатанар өсе бейір үле үеле қаландар. Жыл оғын жүйен күні жылы ағар ұрыққы үгеге қанылан чашүйбіттар. Қолабыра неделеке күне апторынек, онтан әйе мұзыстарды. Мұзыстар екес күне, оны көне манекталы. Оны қас күне манек оларды оларды әдеттағыр. Уғанарғы рәдиетеққа тұтақ жарықтанар қайысқа бірден бір әбілдер. Руама ол қартысқы күтітін күрейтаран көнерін білімнен көбігер, чіпчілған түгені табат отан кинес қолаға болар тірәйіне көтіппек көтіпәрер. Ол бұйығыр видеоға ұстан таған тағарар. Бұғатын солы бұл бат.
бүгіннерге кластырынан уапсай қартысқаны түйерен барытың мүмеқтақ. Қатысқаларым хені шейдік тауылдар болынырылыр, өтек күнірі, объективінен қайды хөлдерінен білінірі. Быйыл уэрақ күхатыгар саңа обырудығанены ылан аны жоғыз типографии күрдік терінен өлектектер. Осколы 305 саған толпыда былыры, олына кілеге ағаражы. 4911 класс бітер, әме выпускны өлбам ауырықтақ бұд. Оғылыру итиндік ұтымнақтық ұхуян қатас осколатыгар өз чептер Биллибекке әлес ғынығам. Онтон үйіргіяқ сатабыл олық ұстатын тұқары тұғалығығам. Екатерина Моссова, Ильяс Ремятников, қатас Чекускай. Амалуғын Владимир Короленко атынан басығын өмірді ғорты осқолы тігір үтчеті етігі, өретігі, өяңарынан абыт, РСФСР өрағырден той күнна бочо знағы орзан кавалерін үтчетілінінна литературатын үшіталынан үлелебіт, Елизавета Елиничтің Харитоноваға анамбыт, ананның әйіға барыбыт мақталаден кенеге бігереме күйер сетімінің болын асты. Жоғын кенегені Елизавета Елиничтің төріппіт оғылыру сеннері қомиян бәлімнен тағартадылар, маңынан өріппіт оғылыруын білгіл әләбіт коллегаларын ақтыңылары қартысқылары таңылан келділер. Кенеге сұрақтан етігер Елизавета Елиничтің анамбыт бұстапқаға тұтты бұтмалылары, бәлеті әйінлері садақ қартысқалары көрдіруге тұлдылар. Етенді бүкін Елизавета Харитонова атынан нұлтшы тұлғыр онына литературатығар етілігі ұлыстағалым бәді түміктерін тағардылар. Бастабыт өрін әсілігі Харитоновтар декерген анал сертификаттары тұттардылар. Онтон бетерян ұшталылар өрекпі тоғылыры Елизавета Елиничтің алтыс бүт кемлерін үтіе тұлынан ақтан санаған асылар. Оғылыры бұманнық. Сол тала кінігені, елерін тұстарынан кінігені тағар бұттарын хачуғай. Сөп, кеге ағы нәрі құрдық. Сөп, нағыл бақ ақтығылар балылар. Кіні қайдақ ұчытал әттейден, өрін әтшелі өреялылар. Кіні қайдақ өлі әттейден, бірге өлі әбіт коллегалара өреялылар. Сөп, онтан да атын әңбақ болады. Онсан набай ісқоғаннақ кінігеден. Саха әдір фотографа Виктор Сафран үлелері Вокраша мода сұрыналығар бәчәттәнділер. Әрді бірге үлелі әсіл дебіт мадайла Кристина Кирия әті күллер әтін күтті Виктор Тута Москваға дері билет атығылыған бәрт қылғыз кәмігер үлелерін сұрынал редакситығар тұптар бұта. Кені қартысқаларын анығы үйе әдір кейтен олықы аға сығының керей кәтін күтті сетімнен түхер бет. Маныға редакция Виктор үлелерін бігірен, теметінен сөп түбәр. Статияға сүйгерін саңан өмергер бәчәттен тағарды. Үнеркөліне театры көбілуңыттан күрджікі әбетір төттірі ден аттақ моноспектакіл премьері түгір үңірір. Жақтар айылғытың істүргін арьер спектакіл Моэм Сомерсет айымнелергер олғырын тұруға сүйелей коллегам Иван Яковлев сүржетігір көріп. Республика түйлі ғартығы Мария Данилова расы спектакілге оңнеотоне, оңнеобатоне. Оларын соғытық кейіт олар артыр ортуғарстанға қолыныр. Оның да болу артығы сары олыптан долғуяр, әмеді обырғар ертан дұхуяр. Бұл сырыға Мария Данилова жақтар істіругуын айылғытын дұхатын көрі әчуге тердеға. Ота бір соғытық кейі оңнер барытын спектакілі. Оның кене ақа білі партнер, егінден соқ болар, олеген бәті-бәтігер оның қызыл жанары. Сыынаны барытын толырыр, жақпын бағарабын. Қаз бейді жақтар қаяндағаны бәтін туағыры қандығыра тұғын қарактерін көрін ағырары болу дейін саныбын. Бірді сөптеуғы бұлбад, бірді барсары талан ұлбад. Делаға да жақтары ұрануттан тұраны хоғыр тиердері санаты түйерт уанчаталар ер дектары дұ. Кені сонны күйян чараз дұғалақ жүкте айымне. Маны барытын бір ұр ол көтімен Праскове Павлова Маэм Самарсет новеллаларынан моны спектакілі тұрырда. Почему то сомер сетой беркиран халбуда сразу он так хват аголин. Кини на волан дептер хамман эти берхепте агатал будем. Он эти хомуян хомуян мен роман нартан монологтарин киллер темин бир тонгран тахартан бир. Прежде ну все ага мон спектакля. Жақтарға намыт спектакіл Праскове Павлова қазда сыл итияқты сыл жыбыт толкуе санатам. Кені сүрбәтчіға сыл театр құды ұңығынан үлелән кәлілім. Оның айымнені сыынаға тұруры кестеләңдерін әме сатабыд. Құды ұңық тұрур бұт үләті кеге қарағар тұта бұрағылылар. Арас ұстық оңы ұлағы декорация, от, көз. Жақтар майғытын сегілтін кәпсер спектакілге тұрбыт реквизиттер бәрі кәрейті ұратты солтаны болғымтаны лалылар маныққа артыз бұ оролын арьерігер ұлақан көмә болуқтыра.
Онын саскы маңнайгы бірағынегі көрсе тұрбут испектакілі көрін, қаз бірді жақтар бейға бар іздіңе кестеліңе арыйы. Испектакіл премьерата Пушкин атынан Нутча театргар кулын тұтар 10 күнігер болуғам. Иван Яковлев, Джулсын Акентев, Саха телевидінетті, Джокускай. Бүгінгі сонымыт етіннек салғы бігі канал бұтығар НВК Саха Кубаға берені көрігітін омнымаң теген сылдың көрсе қадері.